Romahamu saluhutna akan pinarhamaul ni debata, tapasonang marohatta martangiang, laho pasadahon roha doho pikirata, marparsauran nabadia doho debata, tapasonang marohatta. Ulaon partangiang atta bornginon, pukaot tama marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na manopalangi dohot tanoon, di pasaur madamena tutod dimuna, amen ra mahita madok tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami bere kami nadison, pinarmahamido hami saluhu na nadison, saya siroham di hami sai pangulu hamion. Amin. Tapuji matuhatta marhite edikta nomor 565 ayat sada rodi ayat 2 loguna las rohaku laho mamuji. Hadiarima Jehovah hamu ale akka na badiana, aidang hurangan akka namak kadiari ibana, sai manatap do matani Jehovah tu akka partigor, ido sahat namar tangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardega basana sumurung, namar pungudo hami dison, mangido tuho sian nasarohanami, sai tabai mahaporseaon doho holong ni roha di hami. Saidongani mahami, asa tarulah kami parangin adenggan, songon na pinangidom, togu-togu mahami rodi hasusuda di bohal nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homahatan itu hatta trupuk ni epistel di baga sapartangiata bornginon,
Imana tersurat di buku 2 Petrus bidu 2, mamuka sian ayat sadaro di ayat pitu, tajahama marsori-sorin. Songonoma didok disi. Onma surat napa dua hon nahu surat tuhamu akka haholongan, manungguli botor ni roha di hamu, marhite-hite hata si paingot. Asa diingot hamu hata akka naung hinatahon ni akka panurirang nabadiai, nang patik ni Tuhan jala si paluai, nabi naritahon ni akka apostel muna, omma narumiko boto ommuna, naroma di akka ari parpudi akka pangalesem, parhatai sakisa, na manguloy akka hisap na sadiri, akka namadok, di dia do harorona na pinarbagabagay, aidung modding akka amatta, ho do saluhu na songoni siya mula ni hasianganon, laho mandok songoni, dang mangator hanasida, naung sian, aik do langi do tano, jalamar hite-hite aik do, haja jadina hinorhon ni hata ni debata. Laos mar hite-hite aikido mago ujui tanoon dilatap pon aiki. Jalamar hite sian hataido diramoti ibana langit doho tanon wain. Dipeok do asatu api di ari paruhuman. Jala hamagoan ni colma akan ajahat. Ido sahatna tapaudu marohata. Martua ma akan au bigi jala nau peok hata ni debata. Amin. Tapuji matu hatta marhite edeta nomor 460 ayat sada doho ayat tolu loguna pasu-pasu tongosonmu. Martangiang ma sian natoras, sian ama manang sian ina. Tapuji matu hatta marhite edeta nomor 110 ayat 2 doho ayat tolu loguna lasrohaku situtu. Batu
martangiang masian anggota keluarga manang sian yanakon di tongan ibagasta. Tapuji matu hatta marhite edeta nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot ayat tolu luguna odebata tunglongang do rohaku. Tapasonang marohata dami ni debatana sumurung siang salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata jamita di partanyang hatta bornginon imana tersurat di buku ni parpesalmen bidu 140 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 songonom madidok tapai hutihu madi bagasa rohata. Haleluya. Aleto diku puji majahuba. Pujioku majahuba saliling ahu mangulu. Sai edehono kudo debataku saliling adong dope ahu. Unang marhaposa kamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma. Naso upeok panupahion di bagasan dibana. Airuar sogo todinai mulak ma ibana tu tanona. Di ari nasasadai pesan masude aka sakap-sakap nai. Martua mamanangise nama bahet debata ni si Jakob pangurupina. Marpakirimon ibana di jahuba debatana. Sito palangi doho tanoon doho laut rodinasai sina sudina. Si ingot hasit tongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tuaka na nirupa. Si leho si panganon tuaka na male. Jahuba makarhari yaka natarate. Jahuba patonggor mata ni yaka na mapitung. Jahuba pahehe aka natuki. Jahuba makaholong yaka partigor. Jahuba mangaramoti halak naburo. Ibana margugoihon aka nasopot somarama somarina. Dohot aka namabanu. Jala dipalipe yang godalan yaka parjahat. Jahuba do raja rodi saliling-lilingna debatami alision marsuduk-suduk do. Haleluya. Ido sahatna taidehon hanguluat do hatam. Oh
Shalom horas ma dihamu saluhuna. Dihanguluhur Raja David do napasahaton puji-pujian tu debata. Marningot ragam pabahenan di debata disadok pardalan ninguluna. Imana mangojar rohani parpesalmen madok. Alito diku puji ma Jahoba. 5 biddu dipangujungi di buku pesalmenon. Dibuha jala di paujung doi marhite padohan haleluya. Namar lapatan puji ma debata. Padohan ipa patarhon ia luhu na akka pesalmen na di bibil tai mangarahok kita do asa mamuji debata. Panadaw natakas dituhani nang dia kadalan na jala parsidoho dia kasakap na ikodro manotong mamuji Tuhan. Jolma nangaka pangarajay dang tarbahen gabi haposat di goluon alamar haujungan do saluhu na hola debata Jahoba sadiri do natu gabi pakirimon ngolu na marhana luput debata di parngoluanon tusido hita di araho trupuk tawon unang mamarhapo satu jolma buasa ia jolma marhaujungan do masay takas doi diodolhon di aya opat ia ruar sugot tod dinai mula ma ibana tutanona di arina sasadai pesam masude akka sakap-sakap nai tegas do hata ni debata mangodolhon ia daging ni jolma gabetano doi muse dung ruar tod dinai pesan manang lenyak masude sakap-sakap na hobartusima di jauhok kita asa holan marhana luput debata debatado na mamuhay ngoluta tapanalom ma nang ibana paujuk kosa hobartu sakap na dang namadok dang denggam marhapo satu donga jolma alay tahaposi ma akka jolma na haposan di debata ay nung nga masa nuaeng gudang akka krisis kepercayaan di parnguluanon rakyat gudang dang porsebe tuak kapamaretana tuak kapartugi natoras tuak kayanakon bahkan soni kadang sebalikna nang dia kaparsauran na asing pe dia kadongan na saulaon ditongani masyarakat ditongani huria nunga budang tong na mengalami krisis haporseaon martua mamanangise na mabahid debata ni si Jakob pangurupina marpak kirimon ibana di Jahoba debatana boy mai tabige di ayat 5 tarajumi do sude jolma makalumuto tua hola Tuhan Jahoba do silehot tua manang kebahagiaan padohan debata ni si Jakob martudu-tudu tutugu ni jaji ni debata tu bangsona namar sudut-suduti ima padan hatuaon na pinarbaga-baga ni debata ay ibana do naparjolo di do di aya onom sito palangi doho tanoon doho laut rodi nasa isina sudina si ingot hasitongan rodi saliling-liling na mga rajumi diri sa diri nagabe sada ciptaan na macay arga di debata patubuhon parsihoton tu ibana spesial do hadiriota di adupan di debata tung macay holong rohana dada secara kebetulan hasosorang tadi tonga-tonga ni portibion alay salhu nai marguru tu sakap dohot rancangan ni debata hasit tonganda do napatar sian saluhut panopauni dohot proses pardalanan ni portibion manangahape na masa di bagas pardalan ni nguluta hasit tongan ni debatado na addar disi panopauni ima songon sada deklarasi ni hasit tongan ni debata keadilan dohot haburjuon ni Tuhan jalanahot doi rodi saliling-liling na taluk maatong taalusi manang tarespon panopaun nai marhite pamujion na marsitutu di ayat 7 di ayat 8 di dok sipatikos uhum tuakkan nani rupa silehon sipanganon tuakkan namale Jahoba makarhari akan atarate tigordo uhum ni Jahoba hasitonga doa kadalanna tarlumobi tuaka jolma nani rupa ni akka ketidakadilan dia kana mengalami akka ketidakadilan debatamar dalan rap doho nasida dia kana mangulahon nasotikos manang ketidakadilani perlu disodar bahwa sasitongna ibana sedang berhadap-hadapan do manang berperkara doho debata
yang maha adil dan maha benar. Songoninang diakkan atarrate manang terpenjara, baik secara fisik, terlumobi na terpenjara alani dosa, tauka manguluta asa bomo Jehovah. Jehovah do patonggor mata ni akan amapitung, Jehovah pahehe akan atuki, Jehovah makaholongi akka partigor. Di ayat sia didok, Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana margugoyhon akan asopok somarama somarina, dohot akan mabalu, jala dipalipe yang godalan yaka parjahat. Ayatong mangodolhon nasaluhu nado disari hodebata, diramoti do halak naburo, dipargugoi na gale dihajol maon, isarani somarama somarina nang akan mabalu. Sada jaminan perlindungan doi di pasahat debata tuakan atinopana, tarlumobi tahe tuakan aniasianna, bahkan didok dipalipe do dalan ya kapar jahat, asa lilu di dalam hajahaton nai, asa unang tulus akka sakap na najahati, laho mangarsahi, asa unang boi marlomo-lomo ibana mabahena kahasusaat tuakan nagale. Alani tahaposima Jehovah debatatai. Ay ibana do raja ro di saliling-lilingna, jalatuk do tuhattai lahomar mudu-mudu ngoluta, akan atinopana dohot akka na niasianna, mar sudut-sudut ro di saliling-lilingna, mar sangap mar mulia ma Jehovah, jalatotong magoklas ni roha ngoluta saluhuna. Amin. Taidehon pasu-pasu hatami. Tapasada marohat martangiang mahita, mauliate ma dihuali Tuhan alanunga di pasorang hohatam, ditonga ni ganuk bagas nami, diganuk roha ng pikiran nami, namanodangi jala patirho parnguluhon nami, asima roham pargugoy mahami laho makanguluhoni, asa tung takas hurajumi jala huauho kami, balgani pabahenamu di ngulu nami, ay dihaholongi hodo nasa natinopam, tarlumobi akan aniasiammo, naung jinom tu dalam haluau dohot hanguluani, pargogoy mahami totong marhite pasu-pasum, laho manguluti parlocongon nami, asa gabi parhiteam muhami, papatarhon holong ni roham di tonga-tonga ni portibion, ramoti ma saluhur ruas ni huriam di dia pemaringanan, sonang suharibo-ribuan di linggom asin ni roham, marhite guar ni anakmu Yesus Tuhan nami jalomatan yang nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite edeta nomor 720 sia ayat sada, loguna laho mahamu, laos disomma tapasaha piliat tatu debata marhite huriana. Jesus Kristus Tuhan, Digna Jesus
Tapasada marohat tamartangian pasahat to piliat tatu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon. Rodiak kadinggan basa na mauliutus. Mauliate mahusobahok kami tuho. Ala di pasu-pasu hodong godu nami. Hupasahat hami matuho diri nami. Nang sian na nilehom itu hami. Sai jalo may gade pilihan na khusus di hadapanmu. Asi maroham. Sai pasu-pasu ma pilihan na hupasahat hami tuho. Asa huparahasya kami lahopati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portidion. Buhay marohanami marhite-hite todim nabadiyai. Asalam patar huida jalahu boto hami. Godang ni silehol-lehommu di hami. Sai ajari mahami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat to pilihan nami. Dalam laho pasanga poko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang hato patai. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai sau malomone roham di bantong ngosong na di Banua Gijang. Lehom matu hami sadarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songok panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horona pun harajaon, dohot hagogoon, roni hasangapos saliling nileleng na. Amen. Jalo hamu mo pasu-pasu siat debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala sayasima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur homadamena, tuganup tod di munabe. Amin. Shalom, horas madi hamu salhona.